Aloha kākou. Uh, eia nō ka haʻawina ʻekolu kaha ʻekahi. A, uh, ua hana wau e like loa me ka me ke kiʻi ma ka puke. Yeah. Uh, Inā ʻaʻole holo kēia, eia nō kekahi mau mea e, e nānā ai. ʻO kekahi mea, ʻo ia ke kukui. Maliʻa paha ua um, make kēlā kukui, pono e kiʻi kekahi ipu kukui hou mai ke kumu mai. ʻO kekahi mea ʻē aʻe, um, aia nā uea ma nā puka pololei. Yeah? E, e like me kēia mau uea nei, um, ka, ka hāmeʻa ʻike mālamalama, ka uea palaunu, a me kēia ʻāohiohi, aia ma ka lālani like. Yeah? ʻO kēia um, uea ʻulaʻula, aia ma ka lālani o ka, um, o ka mea ʻelua. Yeah? O ka mea ʻelua? No. Oh, kala mai. E komo ana ka uila i loko nei, a laila e, e, e haʻalele ana ka uila mai kēia a e hoʻi ana i ka ʻiʻo ʻole. Um, ʻo kekahi mea nui, um, ʻo kēia mea nei, uh, aia kekahi pūʻali ma, ma neʻi. Uh, ua hana hewa wau, ua kau wau ma kēlā ʻaoʻao. No laila, e makaʻala ʻoe, aia ma kēlā ʻaoʻao. Hiki nō? No laila, e, e, e hoʻokomo ana wau uh, i loko o kēia kaʻa. Me kēia. Uh, eia nō ka uila. Ia manawa. A no laila, e, e, e kau ana wau i koʻu manamana lima ma luna o ka um, hāmeʻa ʻike mālamalama. A laila, ua hele nō a, a pōʻeleʻele. A no laila, nui ke ʻāohiohi o, o kēia mea nei. A no laila, e emi iho ana ka nui o ka uila e komo ana a ma lalo o ka ʻelua kiko 25. A laila, e, e helu ana kēlā ma ke ʻano he ʻole, a no laila, e hoʻopuka ana ʻo ia i ka ʻekahi, a ʻo ia nō ka hōʻailona e ʻā kēia kukui. Hiki nō? A, ʻo ia ka leka ʻA i koʻu manaʻo. A no laila, ua hoʻomākaukau wau i ka leka B me kēia mea, me ka relay, yeah, a me kēia mau uea palaunu uh, mai kēia ʻaoʻao. Uh, no laila, e komo ana ka uila i, i loko o kēia mea nei, a e haʻalele ana ma kēia ʻaoʻao e like me kēlā um, uea ʻōmaʻomaʻo ma ka mea ʻē aʻe, a e holo ana i loko nei, a e holo ana i loko o kēia mea um, transistor mea. So, E hoʻokomo ana wau i ka uila. A aia ʻelua mea. Aia ke kukui, a aia nō kēlā um, relay. Yeah? So, he mea nui ka relay no ka mea e E lilo ana kēlā i ʻuʻoki puni uila no nā huila, ʻeā, ma ka haʻawina e hiki mai nei. No laila, um, ke, ke kau wau i koʻu manamana lima ma luna o kēia, e ʻā ana kēlā kukui, ʻeā. Akā, hiki iā ʻoe ke lohe i ke kani o ka relay, ʻo ia hoʻi e e ʻā ana or e, e, e pani ʻia ana kona ʻuʻoki. Puni uila. Hiki nō? ʻAʻole maopopo inā hiki ʻoe ke lohe. Akā, hiki nō ke ʻike i ke kukui. Hiki nō? So, pēlā ka hana. A laila, e, e hoʻomākaukau kākou no ka, no nā huila. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.